Dopo lui mi cjale e al fâs tipo, sâstu, chê robe che si fâs cul voli? Ve, al è un tic gnervôs. Tu vuelis dî che ti à amicât? Amicât? Ma par furlan no si dîs cussì. E je une altre la peraule. Cualchidun al à bisugne di me. Chest al è un lavôr par Super D, il super dizionari de lenghe furlane. Cjalait, cjalait! Nono, cemût si disial arcobaleno par furlan? Si dîs Arc di San Marc. Sì. Sì. E mi racomandi, visiti di comprâ lis cerniculis. Va ben. Oh Signôr, ma ce sono lis cerniculis? Velis ca! Ti ai fat l'ocjolin? Il stricevoli? Ma ce disêso? O soi Super D, il super dizionari de lenghe furlane. E la peraule juste e je cimiâ. Sì, mi à cimiât, mi à cimiât! E jere propit chê la peraule! Se no ti ven la peraule juste, va sul super dizionari de lenghe furlane. Tu lu cjatis su www.arlef.it.